Gonatwisa bwkhaktini Bagirot ADC village chowkidar kamini nukhung khajak Manikya Tripurani logisong Jorna Bala Tripura umor hwnkhe bisi 20 hai. Thangnai 7 May salmario kwrak sal dibor damtho 3 jora mwkhwtwng nainani bagwi bolongo ongkhorwi thangmani, phiyaba tabukbo nogo kiphilwi sokphaiyakho. Haini bai tabuk belaino uanamao kwlailaijak Manikya Tripura tei bini nokni bororok. Nukhungni bwkhaktwi teibo sajakha thangnai April talni 22 salmario bo khoroksa chwla mung Rotno Mohan Tripura bai khadi thangmani bini bihik. Paithago bihikno kwmajagwi takhuk Manikya Tripura Gonatwisa thanao thangwi kwmamani kok silchamung swimungni bisingtwi yapharikha. Kwmanai nukhungni bwkhaktwi sajakha kebo mono nugwi tongkhe kokduk number bai kheno kwrwngnani bagwi. Kokduk number wngkha 8798223760. Jotono khulumkha, takhuk bukhuk ma pha rok. Hambai khe jotono onuruk khaio. Ang PS Gondasora, Dhalai district. Ani bumung Manikya Tripura, village Bogirot ADC village panchayat. Ang tongmani para khai Chowkidar para tongo. Tarpore khai ani ghotna, ani problem. Miya khe ang ani bwrwi bai joto chalai lwnglai khe mini kwrwi khe aithrogo samung thangkha ang. Ani bwrwi 1ta ni simi khai, 1:30 rok wngdi, 1:30 ni simi khai ani bwrwi mwkhwtwng nainani hinwi thangkha Ultasora colony. Bogirot Ultasora colony o mwkhwtwng nainani thangkha bo saichung. Bini pore khlai borok naisingma 2 ghonta pore, 3 ghonta pore paiya. Apore ada cha naikha, joto jaga naitrukha, bolong walung naitrukha, twisa naitrukha, twi busuk, lok busuk pra naikha, jotono maya. Joto jaga naimani maya. Apore khlai joto jaga thalkus khaikha, joto borok bo siya. Okra chakra para borok no suman bo kaisa bo siya. Bo pore chwng naitrukha maya. Abo hai khe ani bwrwi je jaga tong, je jaga thang, je jaga hi ba chwla twi thango ba jikunu ghotna khaio kwthang tong. Nini bwrwini bumung? Ani bwrwini bumung khai Jornamala Tripura, ani bumung khai Manikya Tripura. Chwng laraimani swngchar khaimani 9-10 bosor running choli tongo. Age balde nukori tongkha 3-4 bosor, opore khai tongkha Chowkidar para thangkha, aro tongkha. Opore khai naitrukmani joto jaga maya. Aboni bagwi joto jaga je jaga bono nunai. Prothomo khai khwnago Rotno Mohan mistri khaio, bo tiles mistri khaio. Bini pore khlai bo bai samung jugali kwrwi hiye samung khaikha bo bai. Samung khaimani poreo bo twma khaikha, twma khaiya ang bono samaliya. Ba bini belkidi rwkha, ba bade banikha, ba muri mujaikha, ba siri sikrikha, ba ano chaya de saka, haya de saka, abono ang samaliya. Bini pore khe twi khai thangkha waisa, twrang thangkha bo, bono waisa. Paiphugo. Abo 22 tario. April. Election age 22 tario, bini pore khe kus pata khaikha, joto jaga chithi pathaikha, joto jaga photo pathaikha, sarokha naitrukha, khobor khnakha, bini pore khai Mundrighat sini khnago. Mundrighat thangkha, Mundrighat thangmani poreo aroni o chwlani bohonjwk tongo. Aro thangkha, bai nukha bini baina. Bai nukha hinkhe aroni kaisa tongo, abono rang 2000 ni 3000 kus rwgwi. Ani bwrwi se, ani bwrwi kwrwi, bwsa kwrwi, bwtwi kwrwi hiye. Aroni borok sagwi bo Bangladesh o pat khe thangkha. Bangladesh o thangwi bono twrangwi naitrugwi kus khaiwi twi phikha. Twi phaimani pore khai bini biri bwsa tongo joto 9-10 jon bwrwi lajak hinwi khwnago. Abono ang samya 9-10 joto bwsago bini dara rok tongo. Ani mokol bo nukha, oro buk thaisa bai kab phainai, buk thainwi bai kab phainai, kak suani potro sara kab phainai. Abo hai khe bo chunani chok lung kwrak. Bene bwrwi bwsano swngchar nosto khainai, joto kisu khainai bo. Hwnkhe abo hai khe aphuru naisa manjagwi twi phikha. Bini pore kha twi phimani pore kha nogo chalai lwnglai mini kwlwi se je lamani Anando Bala bai se bo bwsa hamjago, ang bo hamjago. Chwng moni ani phayung dujon tongo Chowkidar para ga. Ani ma bo kwrwi, pha bo kwrwi, takhuk bo kwrwi, kiyo kwrwi. Abo khe chalai kha lwnglai kha tongla Anando Bala bai se. 9-10 bosor kaka, bini pore kha bai gotna kha, baba denira phaikha, bura songthainira. Ambagan colony o. Nakra, nakrani para kha. Baba, Ultasora o. Bugiro colony. Bugiro colony o. Koi din tong phaikha aro? Opore phaikha, opore khlai chalai lwnglai gam kwrwng khaiye, ang bo samung khaina thango, tok mistri kam khaio. Bai phugo? Ai phunu miyago. Miyani yo, miyago, miyago 1ta 1:30ta somoyo. Hingke aidrogo ang 8ta baji khe thangkha, samung khainani, mistri samung khainani thangkha. Borok chano mai chu rok su hoka mai charkha, charwgwi khanrwgwi jai khe thangkha ang, thangmani pore khai 1ta somoi khe 1:30ta somoi khe khobor khnakha. kwrwi kha, muinani thamani, nini bwrwi, nini aphajwkma, naitur maliya, joto jaga naitur kha, jachai kha, tama wngkha, phaila di. Gan joto jaga naitur kha, chwng toktha tokburi bini dada dai, mama baba joto kara laijak, ang bo je thamani mai bo kisa twi bo kanya to thwi thwikha, handa hangkha, tama wngkha, tama sokha abo hai. Baba no gola judi twlang thangkha, security twlang thangkha. Oro khe bo moni no je jaga ani bwrwi o chwla ni bumung khai Rotro Mohon. Bini bwrwi tongo chakri siklangjak. Ni bwrwi ni bumung khai? Bini bwrwi khe thangpaikha bung manya. Nini bwrwi ni Ani bwrwi ni bumung kha Jornamala. Hingkhe bo duijon plus up thansa, obo hai khe o chwla bo kwrwi kha tabuk, ani bwrwi bo kwrwi kha. Hingkhe duita kok, nwng tak bokono sondeho khai. Nini bwrwi to miyago mui nini hinwi nakhlai thangjak. Hingkhe bolong rogo de kunu jaga kwmagwi tongkha ba ek number point. Dui number khai o je agini chwla Rotno Mohon. Borok de no nini bwrwi no phemlogwi twlangkha. O duita bokono bisi sondeho khai nwng. Ani sondeho khaio. Bo to kuno jaga bai auto borok bai kam khe kuno jaga wngya, waisa twlang thangkha, obo hai khe ya khe nosto khe, horo salo bo bai khe phone khaio, bo khaio, ani sondeho bo twlang thangkha ani bwrwino. Sobo? Rotro Mohon Tripura bo twlang thangkha. Nini sondeho? Ani sondeho no, sure 100% sondeho ani, ang. Acha, o bwrwi tak phirwi phaikha hingkhe nwng bono larwgwi tonnai de? Ani bwrwino ani yago jepha mana nang tongo, ang larwknai, bo jepha gam kwrwng kheye, jepha 3 din bisingo mai majak phainai, 3 din bisingo mai nujak phainai, ba tokuro bukuro je kunu jaga bro nujak sijak wngkha jai bono khai larwgwi phone khai satok, ba rwngwi larwgwi phone khaina satok, joto kisu. Hingkhe 3 din bisingo sipaiya hingkai, kintu thana case rwnai onek karang thanai thana. Bor arrest thanai abo bejal wngnai. Bini bwma di maja. Ghotna wngmani ki o Parani bumung wngkha ponchayat ni. Ani parani khe Bugra colony hinjago, hingkhe Birkma para. Ero je Ulta Sara colony. Hingkhe je miyani ghotna, ergo chwng chalai nunglai khe paijak khe o upubas tongo sa salogo hingkhe bo bapsi bai mini kle kheye tonglai laimani kara thanglaiye. Hingkhe ang bo rangsa rest kherani hinwi tong ha, 1ta ni sa bisi rok wngkha na antas. Hingkhe gari tain tonai jiya, hingkhe se somoio mui nainani hinwi bapsino sagwi nokhai thangphu. Wngkha Ulta Sara tai hinwi parani borok kaisa je nuruknai rok. Hingkhe chwng to nukruya, nokni borok kaisa bai sirwya. Hingkhe bai kangsa kwlang thangjak pho. Hingkhe joto para liyani borok nokhai nailaikha. Hingkhe bo mui nainai borok sudi le hinwi joto twi. Miya horo? O, miya horo joto jachai khailaikha manya. Hingkhe manya ni pore tabok. Hingkhe je ani bwsano ang je sondeho khe bolong to kwthwibo manya ba, kwthangbo manya. Nini bwsajwkni bumung khai? Wngkha Jornobala Tripura, hingkhe chalani bumung wngkha Manikya Tripura. Abo khai na chamri? Ani je chamri, hingkhe kono bulai toklai wngya, kwiya kwpha kwrwi. Je bo tongmani milai milai khe tongo, tangsa mani bo onek dukha. Hingkhe ani nokori 2-3 bosor tongkha, tarpor je jiga apaiye je wngkha chukidar para thang tongkha. Hingkhe aro thangbo onek bosor tongjak gam kwrwng. Hingkhe porigo je gothna khe boni waisa bo hai khe ye je chala twi khar thangwi siya chwng bono kwmagwi hiye rwtuklaikha jachai khaiya. Bai phugo abo khai? Bo khai je vote bwskango. Koi tarik rok no? 22 tarik? 22 tarik, 22 tarik. April o? O, April o. So somoio rwtugwi jachai khaiye thana waisa gwi kagoj potro rwgwi chwng joto borok rwtukha, rwtugwi thanani borok bo rwtuknani hinjak. Hingkhe chwng rwtukrani buma phangwi jephano takhuk phungo nairani chwng gari reserve khaiye rwtuklaikha, alo porwi khobor mankha mondir gar hai khwnago. Je mugul bai sa hokha, hingkhe chwng hor sa reserve khai thanglailaikha. Hingkhe asto noi jon thangwi ani bwsano mankha, chalano manya, je sondeho khainai chala soijakphu. Hingkhe bono khe nukbuiya, hingkhe je chalani bumung khe Lotro Mohon, je sondeho khainai. Hingkhe bono nukbuiya, ani bwsano mankha, ang twi haikha, twmani porigo chukidar para tono ya, ani nogo tono phaikha. Bo chala bwrwi kainwini je chamri kwcham bai. Obo hai gotona wngmani poriyo? Je gotona wngmani poriyo. Hingkhe tonogwi, emne tongkha, ek saptani bisi ani je nogo phaiye. Hingkhe ono kwijak pha kwrwi mini klep saino kam kaijo, ono ananda khaiyo, hogo mai twi sa aro hogo mai mui songo, haikhe mini klep thuk song thugo chak song sa kono kwijak pha kwrwi. Ani chamri bo kosto kisto mungsa khaiya sibugo. Hingkhe chwng buma pha se bortoman nai tongo hingkhe ba. Hingkhe miya khai ar kasa khe ye mui nainani thangwi hiye borok sokpaiya ar tuwe. O borok no kisa mangnani wngtho, ani je sondeho je purbini Lotro Mohon bai thangmani, o borok bai no thangwi ha sondeho khai tongo tabok. Hingkhe bo jiga thana rogo jari janai khe tabok norok? Thana go kisa janai ja case ter jiya, jepho ani borok mangnani wngtho. Kwthang phung kwthwi phung mangnani wngtho. I bisingo sokpainai tei hiye janai ja. Hingkhe tarpore go joto jachai khe para ni borok bo tini bo rwtukha manya. Hingkhe jepho i bisingo sokpainai ani bagwi ang bono joto takhuk phunukno janai jaga. Hingke ani borokno mankhai romwi ma rwphainai je Jornabala, hingke chalani bumung khe wngkha Lotro Mohon, akhe bini je asol khai Manikko, ani bumung khe Boroto Tripura. Ang bini bwrwini bwpha. Hingke joto kisu ang bono thangmani nugriyani bagwi rombo narwk manya. Hingke mui khe mui nini thangwi se ba tongmani ba logini joto jachai khe mani manya. Obono nokno joto opeksha khe ya. Jitini manya hingke bini buma buphani mungwi case rwnai, bini bai phiro tongo rwgo joto hingo Chukidar para ga. Joto ang bumung tabuk case rwjaya. Hingke borok sophainani bagwi. Hingke jitini sophaiya hingke case rwsinai ang bono. Joto jata police na khlai khlai mata bo marpir wngnai. Hingke i marpir wngya sini ani borokni yak phuphai nangthu. Chala bwrwi phaikhe ang kono bu buya tokbo tokya. Jibini ni mangso khaiye mwsai parnai. Dra wngkhe hamjagwi hingke ang kai rwnai. Aswk jorani. Je kokno sophainani bagwi ang. Kono kwijak phortuya thana bina naiya. Jiba ani borokno mankhai romwi rwna nangthu takhro bukhro. Jornabala Tripura. Hingke chalani bumung wngkha Lotro Mohon Tripura. Koi swngna ang. Jotono no ang onor khai sajago takhro bukhro. Nini chamri khe tak boro? Ani chamri khe tabuk ang bai tongjago, je Manikko Tripura. Bo je sala bai baksa se. Kono kesto, kosto kesto khai hingka bini baksa ang dorbar wngkhamung. Ani sabrini bu tok jisa jena khai hingka, ang joto ang sinai khamung. Garga chwng jati ba, je bwrwini buma bupha bo chwng kwbangma se. Tao je kalaijak, koklaijak, buma mai char miya, je takhuk bukhuk joto bini bagwi wng khai tongo, joto toklai chesta khailai tongo. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant, Neuro Psychiatrist akusong. Doctor saknaima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rokbo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College, Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill. Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge off. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai.